Malawi, Malawi, Camera, Camera, Camera. Mdziko la Malawi mukuchitika zinthu zosiyanasiyana pamene Atupele anapita pa Zodiak pa program ya Tiuzeni Zoona ndipo wayankhulapo za mavuto a mdziko muno komanso wang'alula anthu ena amene anali nawo mu Tonse Alliance. Komano panopa ayamba kutulukano tsopano kumayamba kuyankhulayankhula zina ndi zina ndiyesa akunena za Mai Joyce Banda akuti lero asabwerenso ngati kuti anthu abwinobwino yayi, komano ndi anthu amene anatiika m'mavuto kuti tikumane ndi mavuto amenewa. Ndebe palinso nkhani inanso imene ilipo ndiyoti anamuyimbiranso foni a MCP kumuopseza kuti amumanga, ndi iyeyo wanena kuti yayi, ineyo sindikuopsezedwa. Guys, nkhani yake yonse ili imene mu interview yo komanso chilichonsecho. Thank you so much, Malawian Cameras. Tiuzeni zoona. Tiuzeni zoona. Ndikulandireni ndi manja awiri ku programu inanso ya Tiuzeni Zoona pano pa Zodiak Broadcasting Station, ZBS. Ine dzina langa ndi Madalitso Phiri. Miyezi 6 ikudzayi Amalawi akhale akuponya voti, apatu ndi pa 16 September chaka chino. Akhale akusankha mtsogoleri wa dziko, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala. Zipani zosiyanasiyana zayambapo kukangalika kukonzekera chisankho chimenechi. Koma kodi nanga chipani cha United Democratic Front, UDF, chikuchita zotani pokonzekera chisankho chimenechi? Chikhale mu mgwirizano ndi zipani zina kapena chima chokha? Koma nanga zinthu mdziko muno chipanichi chikuona kuti zikuyenda bwanji? Lero mpulogalamuyi tilankhula ndi mtsogoleri wa chipani chimenechi cha UDF, Atupele Muluzi. Ngati mungathe, tiyeni tikhale limodzi. Tiuzeni zoona. Zikomo kwambiri chifukwa cholola kukhala nafe mpulogalamu imeneyi lero lino. Muli bwanji? Zikomo kwambiri, Mada. Ndi ine ndili bwino, komanso ndathokoza kwambiri kuti mwandipasa mpata kuti ticheze pa program ino. Papita pafupi miyezi 5 pamene munabweranso mundale atakupangani endorse ku convention ya UDF ku Blantyre. Miyezi 5 imeneyi zakhala zikuyenda bwanji? Mada, pakali pano ndikufuna kufotokoza kuti dziko la Malawi lili pali chipwirikiti. Chipwirikiti? Chipwirikiti. Ndikulankhula izi chifukwa tikudziwa kuti chuma chasokonekera. Amalawi ngati akudandaula, zinthu zimene akudandaula ndikukwera kwa mtengo kwa katundu, kusowa kwa ndalama kuti akwaniritse kugula katundu, komanso zipangizo za ulimi zasokonekera, china njala. Dziko lili pa chipwirikiti. Ndipereke chitsanzo, posachedwa apa munamva a president ku parliament akulankhula pa State of the Nation Address, SONA. Analankhula, atamaliza kutsogoloko pamene amabwereranso kunena kuti iyayi, akukhwacha zonse zimene zili mu SONA, kutanthauza kuti zambiri zimene zimanenedwa mu SONA sizoona, kutanthauza kuti kuboma kwasokonekera, kuli chipwirikiti. Sizinachitikepo mu mbiri ya dziko lino la Malawi kupezeka kuti president akupanga statement ngati State of the Nation Address yofunikira kwambiri. Statement imeneyi imafotokoza kumene tikuchokera komanso kumene tikulowera. Ngati a president pakamwa pawo analankhula kuti zambiri zimene analankhula sizoona, Yeah, amati zina. Kaya ndi zina, koma sizimayenera kukhala chonchi. President akamalankhula ku parliament amene amayenera kuti akulankhula zinthu zimene zili mu boma. Izi zikutanthauza kuti kuli chipwirikiti mu boma. Ngati akuwauza president bodza, ngati sakulandira zoona, ndiye kuti kuli chipwirikiti. Umu ndiye kuti pali ena amene sakuwauza president zoona. Ngati nduna ikupita pa ground kumasakasaka katundu m'mashopu, kuyang'ana shuga, ngati nduna, anthu mukudalira nduna kuti igwire ntchito ya ma civil servants. Mudziwe kuti system yathu yasokonekera. Ngati munthu ukulephera kupeza driving license, ngati osahonga munthu, ngati munthu ukuvutika kuti upeze passport osahonga munthu, mudziwe kuti system yasokonekera. Zinthu mdziko muno zasokonekera kuti chipwirikiti. Mwina ena aona Muluzi anena kuti sizinayambe lero zimene mufotokozazi. Iyayi, mundivomere mada, mmene zinthu zilili mdziko muno, mundivomereze inu mmene mukulankhula pano nokha, mukuzivomereza kuti, mukuzondivomereza kuti zinthu sizili bwino. Mukulephera even salary yanu kuti mukagule chakudya, mukulephera salary yanu mukwanitse mayendedwe, mulipire rent. Zinthu zafika povuta, sizinachitikepo mdziko muno kuti tifike mmene tililimu. Zinthu zasokonekera, kuli chipwirikiti, katundu angokwera mtengo tsiku ndi tsiku. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station, ZBS. Izi zikuchitika chifukwa kulephera kuyendetsa boma. Ntchito ya boma ndikuonetsetsa kuti ma systems athu akugwira ntchito. Nthawi ya UDF tinakhazikitsa ma system mdziko muno, Anti-Corruption Bureau, kuti tizisaka anthu amene akusokoneza ndalama zathu za dziko lino. Anti-Corruption Bureau lero ili kuti? Tinali ma systems athu a mdziko muno, Malawi Saving, ma systems amene a governance, civil society, amene timadziwa kuti ngati zinthu zikulakwika amatha kutilankhula. Lero civil society ili kuti? A media nomweno mumatha kudzudzula bwinobwino. Nthawi yathu mbuyo muchaso timaona cabinet assessment zinapita. Zinthu zasokonekera, kuli chipwirikiti. Kuti udziwe kuti ichi ndi chilungamo ndipovuta, tikumva mabodza okhaokha. Ndiye nkupita bwanji chitsogolo mmene mukufotokozeramo? Tiyenera kuwunika Malawi kuti zinthu sizili bwino, tasokoneza tokha, tasokoneza tokha. Ine ndikukamba pano kuti tiyambe kufatsa, tiyambe kuziwunika bwinobwino, chifukwa mistake inachitika 2020, inachitika mistake tokha, tinabwereza Tonse Alliance tokha. Lero tiyenera kuwunika bwinobwino, kunena kuti iyayi, tinalakwitsa. Tikayamba kuvomereza ndi mmene tiyambe kukonza zinthu mdziko muno. Vuto limene tili nalo, sitikufuna kuvomereza kuti tinapanga ma mistake. Boma, ukamamva akuluakulu a boma amanena kuti samakana nthawi zina kuti mavuto alipo, amafotokoza zinthu ngati anamondwe, COVID-19 ndi zina zotero. Sizimamveka zimenezi. Ndi mabodza okhaokha. Kumeneko ndikulephera, kumeneko ndi mabodza. Akuwuzani za forex kuti yayi, foreign exchange yavuta mdziko muno chifukwa amwenye akusunga foreign exchange, ma dollars, m'manyumba mwawo. Oyayi, katundu akwera mdziko muno chifukwa otsutsa boma, opposition, agwirizana, alumikizana ndi anthu ogulitsa katundu kuti akweze mitengo. Mabodza okhaokha. Kuti Amalawi, mmene munayambira muja, mmene imayambira boma ili, inayamba ndi mabodza okhaokha. Nkhani ya fetereza anakunamizani, mabodza okhaokha. Tsiku la lero tikuyendabe mmabodza momwewo. Chilungamo tikuchidziwa, tikuchidziwa chilungamo mdziko muno, koma sitikufuna kuvomereza. Zinthu zikamalakwika tiyenera kuvomereza kuti zalakwika kuti tipeze solution. Ngati sikuti sitikuvomereza kuti zinthu zasokonekera kapena tinapanga mistake, sitingapeze solution. Then chifukwa chake enafe tinakhala chete kaye kuwunika bwinobwino kuti talankhula bwanji Amalawi. Ndinofuna ndibwere pamenepo kuti chikhalireni pa mpando miyezi 5 yabwerayo, mwakhala chete kuti Atupele Muluzi alipo. Chifukwa kuli chipwirikiti. Amalawi asiya kuthamangira system ya boma kuti boma ndimene, chifukwa system ya boma yasokonekera, tikuyamba kuthamangira zipani kuti zipani zitipase ndalama, zipani zitipase T-shirt, zipani zitipase 5000, zipani. Iyayi, system ya boma yasokonekera. System ya boma imayenera kuti izigwira ntchito otumikira mtundu wa Malawi. Ukakanakhala kuti system ya boma ikugwira ntchito bwino mdziko muno, mavuto amene mukumana nawo makomo mwawo bwezi simukumana nawo tsiku la lero. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station, ZBS. Zinthu zasokonekera. Ndiye ndimene tikulowera ndikudandaula kwambiri chifukwa ena Tikuonanso ena amene anatiuza kuti tivotere tonse akubwera lero mazichapa kumanena kuti ayi, iwowo sanalakwitse, koma iwowo akhululukidwe chifukwa iwowo sivuto iwowo sivuto iya. Koma iwowo amadziwa zimene amachita. Lero atibweretsa mavuto mdziko muno. Palibe munthu umene akhoza kuvomereza kuti dziko lino sinasokonekere. Dziko la Malawi lero lasokonekera, kuti chipwirikiti osati masewera. Ndiyeno kuli chisankho chaka chino, miyezi mwina 6 kubwerayi kukhale chisankho chosankhanso mtsogoleri wa dziko. Munayimanso pa chisankho 2020 ndi Peter Mutharika, mwayimapo 2019, mwayimapo 2014. Ndi mwayi wanu wokuti kapena mwagulitse Amalawi zimene mufuna kuwauza. Mwauza chani? 20 2019 pa ma debates ndinawuza bwinobwino Amalawi kuti ngati mupange motere, muona zotere. 2020 fresh presidential elections, ndinalankhulanso Amalawi. Ndinapanga kampeni kuyambira ku Nsanje mpaka ku Chitipa. Tinapeza mavoti osachepera 1.7 million. Amalawi amene amamvera bwinobwino, ndimawunika bwinobwino kuti iyi mukapanga zimene mukufuna kupanga ikhala mistake. Mistake imeneyi ikuulowani matumba mwanu, ibweresa mavuto makhomo mwanu. Lero mene takamba pano, ndikuzovomereza, the Tonse Alliance inali a very bad experiment, an experiment that has gone wrong, imene yasokoneza dziko lino, imene yabweresa mavuto makhomo mwathu, imene yaononga chuma cha dziko lino. Amalawi alibe ndalama, Amalawi akusowa chakudya, mitengo ya katundu ingokwera tsiku ndi tsiku. Sakudziwa kuboma kuti apanga bwanji. Tikuona tokha kuti abalalika. Lero mufuna mundiuze kuti solution yofufuza kuti shuga akusowa bwanji, mwalo mopita ku Illovo kukafufuza, mukayang'ana mmashopu mwamwenye kuti mukasake shuga? Mufuna muwauza Malawi kuti shuga akusowa pansika chifukwa amwenye akubisa shuga, kapena mupite ku Illovo mukafufuze chifukwa chani shuga sakupezeka pa market? Amuluzi, musanapitirire, ena akhoza kunena kuti kuyambira boma la UDF, boma la Peter Mutharika, la Joyce Banda, la Peter Mutharika munalimonso ngati nduna zaka 5, mavutonso analipo. Zonse zingakhale kuti zinali bwinobwino. Mwina mukuchita nkhanza kwambiri, kwanena kwambiri apo. Sizinafike level iyi, sizinafike mene zili. Tivomereze, nthawi imene nali nduna, nduna ya President Joyce Banda, nali Minister of Economic Planning and Development. Mukudziwa kuti timachokera ku mavuto. Nthawi imene President Joyce Banda anabwera, anakhazikitsa timu mpaka zonse zinabwerera mmalo. Ndili minister wa zachuma, as a Minister Economic Planning and Development. Nthawi ya President Mutharika, imene nali mboma, simmagula katundu ngati mmene mukugulira tsiku la lero. Zinthu sizinafike mmene zililimu. Iyi ndi worse. Ngati Malawi ndi wachilungamo, zinthu zafika pothina kwambiri, umphawi wavuta kwambiri, Amalawi akulira tsiku ndi tsiku, sakudziwa kuti akulowera kuti, dziko siuziwika likulowera kuti. Zinthu zafika povuta. Ndiye mumapezekanso president amene amayenera kuti atipatse chilimbikitso akulankhulanso mawu kunena kuti zimene ndimalankhula zija, zina zimene ndimalankhula sizinali zoona. Mudziwe kuti zasokonekera. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station, ZBS. Ndikupita kuchisankho, mwina ndifunse funso ili: mukuyima pa chisankho? Ine nasankhidwa ngati presidential candidate wa chipani cha UDF, koma tikudziwa kuti chisankho chikubwerachi, mmene zilili pakali pano, palibe amene apeze 50 plus 1 payekha. Koma ine ndine presidential candidate. Ndiye masiku akubwerawo tikufotokozerani bwinobwino. Ndiye chifukwa chakenso pena ndinakhala chete, chifukwa dziko lino tiyenera kulipulumutsa. Koma kuti tilichotse, tiliphule pa moto, Amalawi ayenera kuti pamene mulili muziganizire kuti tikuchokera kuti, kuti tikupita kuti, chilungamo chenicheni mdziko muno ndi chiti. Inunso a media mutithandize. Pafunika chilungamo mdziko muno. Kwachuluka mabodza tsiku ndi tsiku. Sili Amalawi sakudziwa bwinobwino chilungamo, akuwuzidwa mabodza tsiku ndi tsiku. Mukamba ngati mukhale mukulowa mu mgwirizano ndi chipani china chake? Zitheka, zitheka. And zimenezo tapulumutsa Amalawi. And Atupera alipo, ine ndakhala phe chifukwa ndikukhudzidwa kwambiri mmene dziko lino likuyendera. And ndikupempha achinyamata, musayang'ane mtundu, musayang'ane chipembedzo. Muyang'ane bwinobwino tsogolo lanu, chifukwa voti yanu ndimene ikhoza katangale, voti yanu ndimene ikhoza mukhale ndi ndalama mthumba, voti yanu ndimene ikhoza kuthetsa njala mdziko muno, voti yanu ndimene ikhoza kusintha dziko lathu la Malawi. Mupanga mgwirizano lina? Dikirani muone masiku akubwerawo. Chifukwa pamamveka kuti mwina mupange mgwirizanonso ndi boma limene lilipo pano lila MCP. Ine ndifuna ndikuwuzeni, ndikupanga mgwirizano ndi Amalawi, kutanthauza kuti Amalawi akulira, Amalawi ali pa chipinjo, Amalawi akuvutika, alibe ndalama, alibe, akusowa kolowera, chakudya chavuta, ulimi wasokonekera. Ndikupanga mgwirizano ndi Amalawi. Popanga mgwirizano ndi Amalawi, pali malo akulu pamenepopo. Pali malo akulu. Ndimafuna mutabwera mutambasula bwinobwino kuti Amalawi amve chani amene akutimvera, kuti Atupere Muluzi ndi UDF akugwirizana ndi MCP, DPP, kapena kugwirizana ndi PP, kapena chipani china chilichonse, kapena chiti? Mudikire masiku akubwera awa, mudziwa bwinobwino mmene tiyendere chisankho chikubwerachi. Koma mgwirizano ndi wa Malawi. Munamvapo koma kuti anthu ena ake amanena kuti UDF ikhoza kulowa mboma ndi MCP? Tamva mabodza ambirimbiri. Mmene ndafotokoza kuti tili muchipwirikiti, mukakhala muchipwirikiti kumachuluka zolankhulalankhula. Ndiye nthawi zina pakakhala kuti pali chipwirikiti, munthu ena kuima kaye kuti mphepo idutse. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station, ZBS. Pano mmene ndikulankhula pano, zinthu sizili bwino mdziko muno. Ndikuziwa zimene akufuna Amalawi kuti tichite, and ndipanga zimene Amalawi akufuna kuti tichite. Chikufunika kuchitika ndi chani? Ziyenera, zinthu ziyenera kusintha mdziko muno. Tiyenera kusintha, sitingapitirire mmene tilili. We have to change. Change must come, and kubwera September chaka chino kukhale boma latsopano mdziko muno. Change must come to this country. Let's go back to 2014, nthawi imene mmayima koyamba ngati mtsogoleri wa pa udindo wa president umenewo. Munachita bwino, 700,000 vote. Munabweretsa agenda for change ung'ono ung'ono. Nthawi imene ija anthu amanena kuti Atupere is the next big thing. Kenangozi Mmene ndikufotokoza kuti nthawi ikakwana, nthawi yakwana. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station, ZBS. Ine ndikukamba za tsiku la lero kuti zinthu zasokonekera. Chisankho chimene chikubwera pa September 16 ndi chisankho chimene chikudza kuthetsa mavuto, pokapoka anthu avomereze, chifukwa kuvota ndi Amalawi. Kulankhula, Atupere amalankhula, koma ovota ndi Amalawi. Sikuti mbuyo musindimalankhula. Chisankho cha 2019 ndimalankhula, 2020 ndimalankhula, Amalawi amamva. Koma tikayamba kuvomereza kuti Atupere akuti chani, chifukwa ndimalankhula, ndipo amapita nthawi ndi anthu amawunika mmene ndimalankhula mbuyo muja. Ine ndimalankhula chilungamo chifukwa ndimalikonda dziko langa. Ndifuna ndikuchenjezeni Amalawi, ngati sitikonza pa izizi panopa, mavuto amene mukukumana nawo dziko la lero, muyembekezere mavuto owonjezera kuposa apa. Kuposa swapo. There is a big, big economic crisis coming. Big, big, very, very big. And the economic crisis imene ikubwera chifukwa cha kusayendetsa chuma chathu cha dziko lino without proper leadership. Ndifuna ndikuzenera, ngati tikunena nkhani ya chuma, timakamba you have to, mwena kukhala ndi United States dollars. Ndalama zakunja. Ndalama zakunja. Ndikuti zintchito mene tikuti tikagulisa fodya, tikagulisa zinthu, timalandira United States dollars. Ndalama zimene tikupeza ndi 1 billion. Ndalama zimene zikufunika 3.2 billion kuti iyendese chuma cha dziko lino kuti chiziyenda bwinobwino. Ndiye pali deficit ya 2.2. Timadikira IMF kuti munatithandiza. Ine ndifuna ndikuwuzeni, tsiku la lero ndikukayikira kuti IMF itipasa program chifukwa cha kayendetsedwe ka dziko, nkhani yakatangale, kusayendetsa bwino. IMF ikakana, ndikuti madonors ena akukana. IMF ikakana, ndikuti international confidence yapita, hyperinflation ikubwera and tonse Are you not just being a prophet of doom? Ineyo ndikulankhula. Izi zichitika, izi zichitika because of mismanagement. Ngati tikufuna kuti tikonze vuto ili, payenera kubweretsa confidence, ibwerere international confidence, ibwerere imene yachoka, chifukwa vuto lalikulu ndikatangale, kusolola. Maiko akunja atopa kumatipasa ndalama, ndalama mangobedwa, sizipita ku mtundu wa Malawi. Ine ndimafuna ndifunse pamenepo, mwina musanapitirire, Muluzi, ndikupatsani mpata tumpitirize zimene mafuna kufotokoza, koma mwagwirapo ntchito maboma awiri, ya Joyce Banda, la Peter Mutharika. Vuto la katangale lakhale likutchulidwa kuyambira kalekale. Chimavuta kumalawi kuno ndi chani? Chifukwa popeza anthu ambiri amaloza inu anthu andale kuti ndi amenenso mumatsogola ndi katangale. Sakunama, ndife andale amene tikuba kwambiri, ndife andale amene tikusokoneza dziko lino, ndife andale amene tasokoneza dziko lino la Malawi. Ndipo tivomereze, mupeza wandale lero alibe chilichonse, mawa ndi billionaire. Anthu lero akulowa kundale kuti akalemere. Oho. Akulowa kundale kuti akalemere. Bola ndikhale MP, bola ndikhale Bola ndikhale MP, bola ndikhale minister, and akulemera. Anthu akulemera, tikwaona tonse. Anthu amene tikuwadziwa, timakhala nawo maderamu, all of a sudden ni mabillionaire, akugula magalimoto, manyumba, akupita ku Dubai shopping, ana akupita kunja mmaskulu. Ndo ama salary yake iti? Ine ndikudziwa salary ya minister mwina siyipitirira 3 million panopa pa mwezi kwacha, 3 million kwacha pa mwezi. Magalimoto akupeza kuti? Ndalama zimene zakuzipeza kuti? Manyumba akumangidwa bwanji? Ndalama zimene ndi ndalama zanu Amalawi. Ndi kampeni yanu ya UDF izungulira pati kuti mwa Malawi akukhulupirireni kuti mwina mubwere mboma? Choyambirira, mukudziwa UDF pamene tinapeza multiparty, tinabweretsa ma systems aboma, tinabweretsa Anti-Corruption Bureau kuti ithetse nkhani yakatangale, tinabweretsa civil society mdziko muno, tinabweretsa atolankhani kuti free press, kuti azilankhula, kuti azidzudzula, aziwunika bwinobwino kayendetsedwe ka dziko la Malawi. Tinabweretsa mabungwe osiyanasiyana, tinabweretsa MASAF mdziko muno, tinabweretsa ma program osi free primary school education, ma program osiyanasiyana mdziko muno. Ma systems osewa amene tili nayo mdziko muno asokonekera chifukwa boma ndi system. Ngati system yanu sikuyenda, ndikuti kumapeto kwake ni mavuto amene tikuwaona dziko la lero. Ndiyo choyambirira, ndikuonesesa kuti tikubwerezesa chuma chathu muchimache, chifukwa chuma, number one, the economy, chuma chathu chasokonekera. Number two, Amalawi akukanika kugula katundu chifukwa alibe ndalama. Ndiye tiyenera kuti Amalawi tionetsese kuti Amalawi akhale ndi makobidi mthumba. UDF tinazikwanitsa. Amalawi nthawi yathu anali ndi ndalama, anthu amapanga mabizinesi, anali ndi ndalama, samavutika ndi ndalama. Kaya katundu akwere, amatha kukwanitsa kugula zinthu zimene akufuna. Number two imene. Number three, ndikuonesesa kuti tithetse vuto la njala. Number four, kuonesesa kuti zipangizo za ulimi tipeze system kuti Amalawi azikhala ndi mpata wopeza zipangizo za ulimi kuti azitha kulima. Ife tikudziwa ndi amene tinabweretsa starter pack mdziko muno, timapereka fetereza waulere nyumba ndi nyumba iliyonse, timapereka mbewu m'midzi. Amalawi samavutika amene akuvutikira tsiku la lero. Zinthu zasokonekera. Ndichoyambirira ndikubweretsa kubwerezesa chuma chathu muchimache. China chofunikira kwambiri ndikubwezeretsa chikhulupiriro, ndikupereka, ndikuwapatsanso Amalawi chikhulupiriro, chifukwa chikhulupiriro chasokonekera. Nkhani yakatangale ndimene yaona Amalawi sakulumikiza bwinobwino. Nkhani yakatangale ndimene chuma chikuyendera, kuba kwa ndalama, kusokoneza kwa chuma kukubwera chifukwa chakuba, corruption, abuse of resources. Muzachita chani chachilendo kuti corruption kapena kuti katangale athe? Chifukwa alesa kuvomereza kuti lakhalanso limodzi mwa mavuto amene akhuza. Ine ndine mmodzi ndimadana ndi katangale. Ndifuna ndikuwuzeni chinthu. Tunachita katangale muno? Ngati mukundiziwa bwinobwino, ndine mmodzi amene ndimadana ndi katangale. Simunamve, simuzamva kuti atipera nasolo ya ndalama pena pacha. Kaya mufufuze, muyese, simungamve kuti Atupele andi. So lero mukuona Atupele sakuyenda ndi belo nthumba chifukwa ine ndilibe pena pali ponse mene nasokoneza ndalama ya Malawi. Ine ntchito yanga ndikutumikira mtundu wa Malawi kuti Malawi ipite patsogolo. Ambiri akulowa ndale kuti akasokoneze ndalama zanu, akabe, alemere. Ine ndikufunisisa kuti dziko langa libwerere muchimache, zinthu ziyambe kuyenda bwino, boma liyambe kuyenda mmene kuyendera, international confidence ibwerere mdziko muno. That's what I want, that is what we need. Ndi kumene utsogoleri mmene tikufuna mdziko muno, osati mmene zili mmene zilili zinthu, chifukwa vuto lina mudziwa, Malawi ena akuyembekezera mmene tafotokozera poyambirira kuja kuti akuganiza kuti ntchito ya atsogoleri kapena zipani zizitipasa ndalama. Atupele azizungulira ndi nzapatsa Amalawi ndalama, ndapase ma T-shirt, ndapase. Ntchito ya utsogoleri si imene. Ndipo zimene zija amati zinayambaso ndinu amene a UDF, handout culture. Ndizosokonekera, ndi zimene zasokoneza dziko lino. Handout culture ndi imene zasokonekera, zasokoneza dziko lino. Lero aliyense akuyembekezera kuti wachipani apatse ndalama, apatse T-shirt, apatse nsalu. Ntchito ya boma ndikuonetsetsa kuti kusamala anthu. Amalawi, musamayang'ane kwa anthu andale. Mmabwera dala nokha kuzanyengerera nthawi ngati ino? Ngati imeneyi. Kenako nkumathawa. Yes. Andaletu pena pakebe muli ndi vuto. Andale ali ndi vuto kwambiri, tili ndi vuto titero. Timanamiza Malawi, timafuna kuti tipeze voti yawo, sitifuna kuwathandiza Amalawi. Tikapeza mpando, tabere Amalawi. Imene zinthu zikuyendera mdziko muno, zinthu zasokonekera. It's a disaster. Maiko anzatha kutiseka. Malawi lero i number 4 pa maiko osaukitsitsa muno dziko lonse lapansi. Kuti zinthu zitakutembenuka Malawi muno? Ndizotheka, ndizotheka kuti zinthu zitembenuke, koma kuti ziyambe kutembenuka tiyenera kuvomereza kuti zinthu sizili bwino. Tikavomereza kuti zinthu sizili bwino, tiunike kodi zinthu zizasokonekera bwanji. Tikavomereza kuti zinthu zasokonekera motere, pamene Malawi ine iyamba kusintha, chifukwa ndikudziwa kuti tikangopanga zimenezo tisankha atsogoleri oyenerera, chifukwa tikusankha atsogoleri imene tikudziwa kuti akubwera kuzatibera. Vuto lathu ndi limene. Tikusankha atsogoleri tikuziona zatibera? Tikusankha atsogoleri amene tikudziwa kuti awawa afuna akatibere ndalama zathu. Akuchita kuoneka kuti awawa ndi afuna akatibera, and akatibera ndi timaombera m'manja. Ndimene vuto likusokonekera dziko lino. Tikusankha atsogoleri amene akupita kukatibera ndalama, kwasokoneza dziko lathu la Malawi. Nthawi yachita njiru, koma amene tupita chakumapeto, mawu anu otsiriza kwa Malawi, kwa anthu amene aponye voti pa 20 pa 16 September, ndi otani kuchokera kwa inu ngati Atupele Muluzi komanso chipani cha UDF? Mawu anga otsiriza kwa Malawi: tili ndi atsogoleri abwino mdziko muno, alipo. Tili ndi anthu abwino mu civil service yathu mdziko muno, alipo. Tili ndi anthu abwino m'media yathu mdziko muno, alipo. Tisitsate chikhulupiriro, tiunike bwinobwino kumene tikuchokera, tiyambe kuyang'ana kumene tikulowera. Ine ndili chikhulupiriro, tikasankha chilungamo ndi pamene tiyambe kusintha dziko lino la Malawi. And dziko la Malawi si dziko losauka, ndi dziko lolemera kwambiri, koma vuto imene yabweretsa kuti tikhale osauka ndi atsogoleri athu a dziko lino amene timayika m'mipando. Zikomo kwambiri, Atupele Muluzi, chifukwa cha nthawi yanu kuti yankhula program imene ya Tiuzeni Zoona pano pa Zodiak Broadcasting Station. Ndathokoza mbiri, ndikufuneni zabwino zonse. Zikomo kwambiri. Pameneponso mvera, ndi pa mtsiriziro wa programu yathu ya lero ya Tiuzeni Zoona, omwe timalankhula ndi mtsogoleri wa chipani cha United Democratic Front, UDF, Atupele Muluzi. Kuchokera kwa ine Madalitso Phiri, malo mwa anzanga onse kuno, ndingoti kufikira nthawi ina, mwakoma nonse. Malawi.